dusoze tuzongera ku cyumweru cya mbere cy'ukwa gatandatu nibwo cyazanyuma. Hano hanze hari ibintu dukanga, umuntu akakwicarira akagukanga, famille ikagukanga, situation ikagukanga. Ariko namenye ko data wo mwijuru, Bwana asifiwe. Bwana data wo mwijuru, Bwana asifiwe. Ugamvugira mwasi waburi sawa muri zinakari kafashije, ariko Yesu arakomeye. Niko twarinze indirimbo na mugenzi watavuga ngo moyo wangu usiogope, usibabaike, Mungu anakupenda, ariko anakupigania. Abanga zagira ngo rico nabaye tasho nabaye. Ubwo tuvugira data tuzoba murakoze. Mu rusengero kugira ngo turane tunayihimbaze. Hari akarimbo nanjye kari mu kumfasha, namwe kabafasha, ariko abantu kari bukoreho cyane nabo tuzabaririye. Abadafite kuhaba nyine sakabo. Gusa icyo nakwifuza nuko tuzabana, kubera ko ubu turatabwije, ku cyumweru tuzagaruka gusenga iminsi myinshi tubana mu rusengero. Reka icyo turi gukora tuzakigereho. Karavuga ngo haza tugeza mu ijuru. Haleluya. Haza tugeza mu ijuru. Haza tugeza mu ijuru. Hallelujah.
ibahe umugisha. Amen. Rega mwivugaho tuma amavuta ni menshi. Katuri mu mukongo dufashe bose. Turirimbira umukonga turawutinda. Nitumara isubize ririmbi yongere tupase. Yes. Arucuranga. Melissa arucuranga. Niwe bazira. ugiye cyo gusenga amasengesho yacu agera kure haleluya umutima umuntu ushimye ugakoma
Thank you.